2024 TTADC hapangtei ICA department ni luwajamang bai tipra idol songjak mani taklai 2025 bahaino songjak firka tipra idol season 2 aro kwbang no resap nairok resap phaika participate khlaika tei season 2 ni final batemong ngnani bo thangi tongfirka 2025 bisini 19 tarik April Khumulwng ni motor stand sharik ni dambani simino chengjak nai tipra idol season 2 ni final batemong ni panda final batemong ni bagi tangjagi tongmani samung humung rokno tini cha salo TTADC ni CEM Purnachandra Jomatia thangai samung tangjagi tongmani thiti khlaimung rokno berai nai khatei tipra idol season 2 ni final batemong ni bagi samung tangi tongnai tifang adong rok baibo malaika kok salaika pandani halrokno tino naibukha CEM Purnachandra Jomatia khana 19 tarik April 2025 second season ni tipra idol grand finale ungnai bebono samung rok bahai choloi tongkha biji khainani bagoi phaimani oro overall nai tongnai hingke chini lemon deborma tei apon deborma chini subjonal ni chairman tei YTF ni GS president borok no chini ADC ni ngui je tabok tipra idol cholemani no overall samung rok naikani khai tongmani hingke tini jehetu office rok bondo ba hothan khlaiwi angbo muitoma kha samung rok bahai bi choloi tong naigra no hingke je motamuti samung to paijakno tipra idol grand finale o je champion ungnai winner ungnai bo scooty kaisa manai o scooty no sponsor khaika tara sankar motors rok tei bo sponsor khainani bagoi bai ready tongo hapani chini asuk ageni simi proper communication yani bangoi asuk salai malia hingke rang ge bon logeo 2 lakh tongnai amo agi no announce sungjak taklai je tipra idol suru ni simi je participant rok asuk excited jotono khatong laijak kisa masa fees rok bo nakha hani bangoi je serious borok rok phaikha tipra idol poilao chaimani swkang bai jotono tamo sinai chajai angui comment khaiyo social media rok sawo je development work khaimaya othoso samung musuimung hingke TTADC song khairogoi chrai rok no omo khai tongo nei family rok tongo nei kwbangma allegation rok khainai bi tongo yang oro jaga sani muchugo ICA department information cultural affair ICA department ni samung kha chini culture chini tradition chini resamung chini musuimung chini musamung chini tiprasani je agi ni simi siri city ni simi omo haike phaimani no promote khaibani boni samung si hai je boni phan tongmani no oro jaga si samung ma khainai jotono ang buchina bai dekhnai chanani muchugo je oro jaga ICA ni rang bai oro niwa drinking water facility roimeya lama snawi meya tei nini tamo sinai nok bo tangmeya gari bo pai meya omo o doptor ni gari rok bo hingke omo ICA jehetu boni bangoi chi department sanajak state of nai di boroni kwbangma festival utsav ungo hingke omo haike ni chini oro bo ICA department ni hingke chini tiprasani rsanai musuinai musanai borokni culture tradition no जों बाहायके प्रमोट खायनाय बोनो si जों मा सागथारनाय हानि बाङैनो जों tipra idol season 1 to semawo thangkha taklai season 2 जों late ha taklai khainai bagoi khainai khaya bokro khainai rohi honglaibai prize roni bagoi to phano paikha grand finale ni date ungui thangmani sekango bibino karone uploadarawo जों khainaliya hingke khna jotono phaibai di jotono nailainai grand finale o 5 jon tabo participant sok phaikha mane step by step level parngoi bo o jaga tabo 5 jona sok phaikha thangnai bosoro जों nukha je tipra idol o brand bumung mamani pore borok kwbangma India ni je tamo music company rogo borok invite makha audition makha oma haike borok stage makha hasugo kamigo je jesu rung tongdi talent ungui tongdi nono seba sini naimba koisa sini ya haichi ngechini tipra sarok ni bisingo kwbangma rchawani o talent tongo omo जों bono search khaiwi borono platform ronani bagoi no o tipra idol chengjak mani tabo onek upokar bai kha je thangnai o participant khainai contest khainai
boroni bisingo jeng nukha rupesh deborma rahel poloi nini priya jomatia om hairok kamio tongmani siba sini ba borno koise sinia tabok je 5 jon toparo phaine do borno bo agi koise sinia কিন্তু tabok borno nini napoti hondi ham srangti hondi borno tabok boisini kha tak champion ngmani pore je champion ngnai winner ngnai bono tei bo kaham khichini nai borok bwskango boroni career snanani bago space bo manai जों अर जागा नायबोनि जे माके प्लेटफर्म रावै बरनो कुसु कारवानि खानि बाङै जत लुकुरक न फाइदे जों नायलायनाय जोंनि तिप्रासानि टेलेन्ट न खना तिप्रा आइडल नि फाइनाल ग्रेन्ड फाइनाल प्रोग्राम नि बिचिंति सार खाना कुनु केबो नगराय रक आबाहाय फाताननि आबाहाय रक फाइनाल रक तो खना फातानि नगराय रक कुनु फाइमेनि ककरिखा जेहेतु पहिलाव डेट पोस्टपोन थांबाय हा आफ्रो जराव जों फातानि माने सेलिब्रिटी रंनो तय फैबायनि बागै कक सालायजाक दंमानि हायफानो डेट पोस्टपोन मानि बागै बरनो जों तय फैमाले